gözler sanat. Ha bu gözler kendini senin yüzünden alamayız. Sen de bunu bal gibi biliyorsun. Ama kızım, anan 20 sene sen sanıp bir mezarın başında ağladı. Bak kızarsan, kırılırsan anlarım. Sonra seni affetmeye çalıştım. Sonra yok, bağıracağım dedim onu. Demedim öyle. Beni çok yaraladı. Seni yaraları duyuyordum dedi ki seni çok seviyorum ben. Ah anne.